Azul fell-awen, sya u sya tikkelt-a nruḥ ad nselleḍ ayen akk iḍerrun ussan-agi di tmurt akked yiwen n wudem tuɣem tanumi t-id-tettwalim, maca tikkelt-a ad yili d inebgi-nneɣ s wudem usellaḍ neɣ analyste akken i qqaren s tefransist. Llan tlata isental ad nesqerdec yid-s. Wagi d Mulud Ḥemrani si San Francisco, ma iniɣ azul fell-ak a Mulud. Azul fell-ak a Dda Racid, azul akk imsefliden n TQ5 Media. Nessaram ad nesɛeddi kra n lewqat igerrzen yid-wen. A Mulud, ad nesqerdec kiki kra tlata isental kiki n wayen akka i d-iḍerrun ussan-agi di tmurt. Amezwaru yeḍra-d di Leqṣer, di Bgayet, tella yiwet n tnelmadt n tesnawit i iruḥen nettat d yemma-s, nettat i yellan d taxeddamt, d taselmadt yakan di tesdawit n Bgayet, Linda Waṭaḥ. Truḥ akken ar tesdawit s tqendurt n Leqbayel yelli-s, ur tt-ǧǧin ara ad tekcem, acku d taqendurt n Leqbayel i d-tersa. Ad nruḥ ad tt-id-nwali kan s lemɣiwla, acu i d-tenna, u ad nuɣal ɣur-wen. Qqimet yid-neɣ. Bdu. Azul, azul. Aql-in nekki akked yessi deg rebɛa, d abrid ɣer lycée. Ṣṣbeḥ-ayi truḥ Tiziri-inu ad tɣer, rran-tt-id, ad twehmem acimi tt-id-rran, mačči kra i texdem, mačči, nnan-as acimi telsa taksiwt, dɣa aql-aɣ neffeɣ-d akk s teksiwin, ad ruḥeɣ ad mmagreɣ, ad qableɣ anemhal n tesnawit. Imi s-d-nnan ur ttuɣal ara, nnan-as ma tuɣaleḍ tameddit-a s teksiwt ad kem-id-nessufeɣ. Ad ẓreɣ acu ara yi-d-inin. Tikkelt nniḍen, aql-in zdat tewwurt n tesnawit n Bucic, Leqṣer. Wwiɣ-d yelli, tekcem s tmara, xaṭer telsa taksiwt, nnan-as-d ṣṣbeḥ-a ma tuɣal-d tameddit s teksiwt-nni ad kem-d-nerr ur tuɣaleḍ ara. Aql-in ddiɣ-d yid-s, wwiɣ-d snat yessi nniḍen s teksiwin. Anemhal n tesnawit yugi ad d-yeffeɣ, yugi ad d-yefk udem, yugi ad d-yeffeɣ ar ɣur-i. Walaɣ le surveillant général, walaɣ une surveillante, tenna-yi-d yelli ur d-telsi ara llibas ṛṛasmi. Seqsaɣ-tt, nniɣ-as anwa i d llibas ṛṛasmi. Twehha-yi-d ɣer ɣur-s, telsa llebsa ur nelhi ara, llebsa n lkustum. Tenna-yi-d anwa i d llibas ṛṛasmi, ma yella d aɣennas i d llibas ṛṛasmi, neɣ d taksiwt i d llibas ṛṛasmi. Nniɣ-as ha-tt-an yelli, ha-tt-an da zdat-wen, muqlet-tt ma ur testir, ur tt-ttaǧǧaɣ ara nekk ad tekcem ad tɣer. Nnan-ak xaṭi tester. Nniɣ-as ihi teẓram anwa i inekkren laṣel-is. Taksiwt-a d nekkni, ma tennam-as i yelli ur tkeččem ara ad tɣer s teksiwt, amzun tennam-as mačči d kemm, amzun tennam-iyi-d i nekk mačči d kemm, amzun tennam-aɣ-d akk i nekkni, ama deg Leqṣer, ama deg Bgayet, ama akk anda ma llan Leqbayel, ama tennam-aɣ-d mačči d kunwi, mačči d Iqbayliyen, ur tellim ara d Iqbayliyen. Ihi, nekki, ass-a, azekka, seld azekka, yelli ad tekcem ad tɣer s teksiwt. Yessi nniḍen ad kecment ɣer iɣerbazen nniḍen, yiwet yelli tameqqrant ɣer tesdawit, tayeḍ d tameẓyant ɣer uɣerbaz amenzu, ad kecment ad ɣrent s teksiwt, nekki ad dduɣ s teksiwt. Akka, taqbaylit deg wul, fell-as ay neggul. Atan tesliḍ-d a Lmulud acu i d-tenna Linda, Massa Linda Wataḥ, ad d-nesmekti kan tella nettat i yeṭṭfen agezdu, le département de la culture de la langue amazigh de Bgayet. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu d tamuɣli-inek keččini, a Lmulud? Azul fell-awen i tikkelt tis snat. Tura taqsiṭ-agi waqila tettuɣal-d yal tikkelt. D acu tettbeddil udem? Ad d-nesmekti kan d akken uqbel taqsiṭ-agi n tselmadt-agi, n tnelmadt-agi di tesnawit n Bercic di Leqṣer. Ad d-nesmekti kan yakan, yeḍra-d yakan gar-aneɣ waḥed aseggas neɣ ɛamayen asmi ɣelqen salon de thé d'une femme dinna di Bgayet. Nnan-as axaṭer yella rrif n lǧameɛ, safi, il dérange lǧameɛ. Ça a fait le buzz, ça a créé la polémique akk imiren et tout. Nezmer ad d-nernu ad d-nesmekti taqsiṭ n tcennayt Ṭawes Arḥab i yecnan di Tubiret, gar-aneɣ aseggas neɣ ɛamayen, yuɣal yeḍra-d wacu d-yeḍran akk anda limam n lǧameɛ yergem lɣaci, c'est-à-dire yeffeɣ-d ɣef lɣaci dinna. Donc, ayagi yessebgan-aɣ-d, mi ara yettwali umdan akka s wudem n tsertit neɣ s wudem yeṭṭafar acu iḍerrun di tmurt-nneɣ, Nekkini fehmeɣ dakken les services algériens, ils sont toujours derrière. Parce que ma tmuqleḍ di la philosophie politique, neɣ di la philosophie de la manipulation des foules, Dda Rachid, des fois, les pouvoirs ont recours à la création de l'information et sa manipulation. Donc, ayen akka iḍerrun di tmurt, ma twaliḍ l'actualité brûlante, bac les scandales ara d-itteffɣen de corruption, bac les scandales politiques ara d-itteffɣen, bac ad d-itteffɣen di la lutte des clans entre les différents belligérants militaires et civils dinna di tmurt, ad ak-d-xelqen lḥaǧa seg wayen ur nelli. Après, il crée le trend. Ma nemmeslay s la langue-agi n digital, il crée le trend pendant 15 jours, 3 semaines, le temps de passer à autre chose. Xaṭer ma tmuqleḍ tura, ma neswivi kan l'information-agi, neɣ isalli-agi amek d-yeffeɣ, c'est-à-dire, taqcict-agi rran-tt-id, nnan-as, ma tekkiseḍ ara taqendurt-nni n Leqbayel, ur d-tettuɣal ara ad teɣreḍ. Donc, yemma-s tedda pour savoir ce qui se passe, d acu yellan. Et dès qu'elle est arrivée au lycée, ur d-iffɣen, wacu ur d-iffɣen ay d-iqabel. C'est-à-dire, am akken tu jettes la mèche, après tu attends ce qui se passe. Atan tura ass-agi, tura kan gar kra n lweqt, nesla d akken anemhal-agi n tesnawit yessufeɣ-d kra n wulɣu anda s-yenna mačči d nekk i ixedmen ccɣel-agi, nekk ur qebbleɣ ara ad yeḍru ccɣel am wagi di tesnawit ideg lliɣ nekkini d anemhal. Donc, yuɣal c'est un cafouillage, wa yeṭṭeggar-itt i wa. Dagi ara teẓreḍ belli, lorsqu'il y a de la confusion, généralement, surtout di tmurt n Lezzayer, lorsqu'il y a de la confusion, les mains des services ne sont pas loin. Donc, nekkini ttwaliɣ timsal-agi, d nitni kan i tent-yesselḥayen. Maca, nekkni s tmetti, neɣ s les organisations, neɣ s les activistes yellan di tmetti taqbaylit, ur ilaq ara ad nɣelli di temsal-agi, xaṭer walaɣ aṭas, aṭas i d-iwten s leqseḥ di ccɣel-agi, d ayen yellan légitime, c'est normal. Mais ur ilaq ara ad nɣelli di temsal-agi, xaṭer di la philosophie politique, ad d-nettuɣal toujours ama d la philosophie politique a Dda Rachid, le dernier mot appartient toujours à celui qui mène les débats. Ma neǧǧa-yas i udabu-agi n Lezzayer, a ɣ-d-ittextiri les thématiques, a ɣ-d-ittextiri isental ɣef wacu ara nemmeslay, a ɣ-d-ittextiri les priorités, neɣ timsal yellan ɛejlent di tmetti-nneɣ, i wakken ad nemmeslay fell-asent, i wakken ad nxemmem fell-asent, ẓret atan ay atmaten, d netta ara ɣ-yawin anda yebɣa. Non. Ilaq d nekkni ara yessawḍen ad nexleq les priorités, ad nexleq timsal, neɣ ɣef temsal nwala wulment i tmetti-nneɣ, wakken ad nessaweḍ adabu n Lezzayer a ɣ-d-iḍfer. Dagi, a Dda Racid, bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ ar deffir, ma d-nefk akka amedya ɣef lḥirak. Melmi, mi walan lɣaci lḥirak, asmi, xaṭer ffɣen-d lɣaci les vendredis-nni imezwura, et tout, après, le 2 mars, je crois. Le 2, non, le 2 mars, Lqayed Ṣaleḥ, il a instruit les services de la présidence pour la destitution du président. Après, lḥirak ikemmel, parce que lɣaci nnan-ak, non, mačči d le président ɣur-, neffeɣ-d pour changer, pour, mais dès que les services ont jeté la première pierre, qui est le drapeau amazigh. Anida Lqayed Ṣaleḥ, il a fait, ixdem-d ulɣu-nni anda s-yenna, ur nebɣi ara ad yili usenǧaq wayeḍ, neɣ ad yili wannay wayeḍ deg ubrid, mexlaf annay azzayri, yuɣal, il a créé le débat, il a polarisé la société. I wigad i k-iqqaren d ṣṣeḥ, ilaq nekkni d Izzayriyen ad neffeɣ kan s wannay azzayri, d waki d unṣib, d waki i fayed mmuten yergazen. Wiyaḍ nnan-ak non. Uɣalen wwin arrac ar lḥebs, dinna i tkumaṣa iɣisan imezwura. Donc nekkni, ilaq ad nettarra ddehn-nneɣ ɣer temsal am tikad-agi, ur nɣelli ara di tfextin-nsen, u ma nessaweḍ ad nexdem annect-agi, atan nexdem asurif d ameqqran di tlelli-nneɣ. Voilà. Tanemmirt, waki d asentel amezwaru, uqbel ad t-neɣleq, wi yufan ad d-nesmekti, Lmulud, dakken ugar n 10 iseggasen aya, di Ibril, tasut Imaziɣen n Ibril n 2013, ad d-smektiɣ, dɣa di Leqṣer i d-teḍra, di tesnawit i qqaren Xaṭri Ɛumar, yiwen n surveillant général n tesnawit-agi, yeɛni ur yeǧǧan ara yiwet akken n tnelmadt ad tekcem s tqendurt n Leqbayel, dɣa azekka-nni uɣalen yakk inelmaden n tesnawit-nni, tinelmadin akk usant-d s aɣerbaz s tqendurt n Yeqbayliyen. Tagi d yelli-s n umeddakel-nneɣ Ḥmed Ǧennadi, atan yewweḍ-aneɣ-d ussan-agi lexbar d akken yeffeɣ-d si sbiṭar, cwi kan, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Waki kan gar wacciwen belli atan 10 iseggasen mbeɛd tuɣal-d temsalt n Leqṣer. Yerna di Leqṣer. Di Leqṣer. Pourquoi pas, exact. C'est-à-dire, une coïncidence quand même incroyable. Incroyable. Tanemmirt. Nettak-as azul i umeddakel-nneɣ Ḥmed Ǧennadi. Nessaram-as ccfa s lɛejlan. Asentel wis sin, a Lmulud, ad t-nawi tuddsa la Nations Unies, akken teẓriḍ, une commission des droits de l'homme, yella yiwen akkenni i ihedren s yisem-is, waki qqaren-as Clément Nboul. Iruḥ akkaki, yerza ar Lezzayer si 16 ar 26 ctember, aql-aɣ atan tura di tmurt, 10 n wussan iruḥ ad imuqel d acu-tt liḥala n yizerfan n umdan, d acu-tt liḥala n tlelliyin, ma n tlelliyin n imeqqar collectif neɣ individuel, amek akka, acu akka iḍerrun akka di Lezzayer, i wakken ad xedmen le rapport-ines. A wi yufan ad aɣ-d-tiniḍ acu d tamuɣli-inek ɣef wannect-agi, a Mulud? Tura ad nesmekti kan a Dda Racid belli c'est un avocat, l'avocat maître Clément Voule. Netta yellan d le rapporteur spécial des Nations Unies pour la liberté d'association pacifique. C'est-à-dire, c'est un peu spécifique le domaine anda, leḥric anda iqeddec netta. Yeffeɣ-d lexbar d akken yusa-d ar tmurt n Lezzayer deg ussan-agi iɛeddan, i wakken ad iwali liḥala n tlelli n unejmuɛ akk n lɣaci di tmurt amek tella, neɣ la liberté de réunion et d'association pacifique. Voilà, pour tura, nekkni, liḥala n tmurt, am akken ẓran wigad akk imsefliden i ɣ-d-isellen tura, ur d-teqqim kra n tuddsa, c'est-à-dire, les associations akk-nni, neɣ tidukliwin yellan akk, tidak ikecmen ddaw ucḍaḍ udabu, atan qeddcent deg wayen yeɛnan lfayda n udabu, imi neẓra-tent, wikad i tent-isedduyen d imdanen kan yettnadin ɣef uɣrum neɣ yettnadin ɣef tedrimt. Ma yella d tidak ur yeqbilen ara ad kecment ddaw tecḍaḍt n udabu, yiwet deg-sent ur d-teqqim ara. Ass-agi di tmurt n Leqbayel, ma d-neddem anga llan les Rencontres, anga llan les cafés littéraires, anga llant les festivités ttorganizint akk, tsudduyent akk tdukliwin di yennayer, neɣ di yebrir, neɣ di tefsut imaziɣen. Annect-agi akk iruḥ kra din ur d-yeqqim ara, parce que tamurt n Lezzayer tura teggra-d deg yiwen lweqt anida la dictature militaire a repris tous les terrains qui ont été conquis, chèrement conquis par les militants depuis l'indépendance, presque jusqu'en 1990. Ass-agi ur d-yeqqim wara deg-sent. C'est-à-dire, il n'est pas nécessaire d'être un observateur fin de la scène sociopolitique di Lezzayer bac ad tfehmeḍ annect-agi. Maca ad nuɣal ar la visite n Clément Voule. Tura l'ONU, aseggas-agi, les organismes de l'ONU, ils sont rattrapés par la réalité, la réelle politique. Xaṭer, normalement, l'ONU tettwaxleq-d deg 1945 i wakken ad teḥbes lgirra di ddunit, deg umaḍal merra, u ad tuɣal talwit d nettat i d abrid s wacu ara msefhamen, neɣ nettat i d abrid s wacu ara msefhamen imdanen, ma yella kra yellan lxilaf gar-asen, ama di lxilaf n tsertit, ama d lxilaf n wayen nniḍen gar tmura. Mais la réelle politique a fini par la rattraper. Ass-agi nettwali, c'est-à-dire la justice tella, mais l'accès à la justice ur telli ara i yimdanen merra. Xaṭer ass-agi, l'ONU, elle s'adresse aux États. Après, les États xedmen les rabulat-nsen, ils vont donner le rapport, mais les institutions à part pour faire le rapport alternatif, c'est vraiment un parcours de combattant. C'est-à-dire, ur tessawḍeḍ ara ad tesserseḍ rabul-nni-inek di l'ONU, i wakken ad t-walin, netta ur tessawḍeḍ ara ad tesserseḍ le rapport annuel, kinin ur texistiḍ ara, ur telliḍ ara. Ce qui fait, ma yehwa-yak, xelqen-d gar les États d yegduden yettwaḥeqren, tella une zone pour sécuriser les États. Parce que l'État, il a son représentant permanent à l'ONU. À tout moment, il peut déposer n'importe quel rapport pour dénoncer ce qu'ils veulent, pour demander ce qu'ils veulent. Mais pour les peuples, il y a pas de, les mécanismes, ils sont pas très efficaces. Donc, nekkni nessaram tuddsiwin-agi n l'ONU ad ldint aṭas i yegduden, ama d les activistes, ama d, même pour les individus, bac ad tuɣal tlelli, i wakken ad ẓren tidet, c'est-à-dire ad fken allalen i wakken ad ẓren tidet dinna deg inejmuɛen-nsen, ad uɣalen medden akk zemren ad awḍen ar ɣur-sen. Donc, ma yella ur nessaweḍ ara nekkni aseggas-agi, d annect-agi i ɣ-yeǧǧan ur nessaweḍ ara awal-nneɣ ad as-d-slen dinna, ama di New York neɣ di les organisations yellan di l'Europe, ama d Genève, ama d La Haye. Nekkni daɣen, si lǧiha-nneɣ, tlaq-aɣ lxedma, xaṭer mazal tettraǧu-yaɣ lxedma. Aseggas-agi nxuṣ tuddsiwin, nxuṣ allalen, nxuṣ lobbying, i wakken ass-agi ad naweḍ, i wakken ameslay-nneɣ ad yili audible, ad s-d-slen medden deg umaḍal i merra. Yerna mačči weḥd-neɣ kan i nella, aṭas n yegduden i yellan, ama d les Catalans, ama d yegduden n la Russie yettwaḥeqren, ama di l'Europe, ama di l'Asie, ama di l'Amérique latine. Mais aseggas-agi, icba-yi-d Rebbi, ilaq ad nruḥ vers une reconfiguration de cette instance onusienne pour l'intégration des peuples qui sont encore sous le joug des États dont ils ne sont pas satisfaits de l'existence. Donc, William Smith, Clément Voule, tura nekkni nessaram ad yaf, ad d-yini tidet, axaṭer ur cakkeɣ ara ad iẓer aṭas n yemdanen dinna. Nekkni, on l'invite à visiter la Kabylie, ad s-nini ruḥ ad teẓreḍ di tmurt n Leqbayel d acu yellan, ma yella wwin ad teẓreḍ di tudrin, ma yella wwin ad teẓreḍ di les chefs-lieux des agglomérations i merra. Icba-yi Rebbi, ur yettaf ḥedd dinna bac ad t-iẓer. Voilà. Akka, s tidet, acu d-tenniḍ a Lmulud, ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik, d ulaqrar lukan ahat tuddsa-agi, l'ONU, ad tefk kiki tameẓẓuɣt neɣ ttawilat, allalen i wigad ur nelli ara deg udabuten, akkenni ad cetkin, ad d-inin ḥala n izerfan n umdan i yettilin di tmura anda ad ttilin. Amedya, atan ass-agi, akabar neɣ amussu aki n Lyazid Ɛabid, twalam-t-id yakan, win iheddren s yisem n umussu URK, Union pour la République Kabyle, icegga-yas yiwet, donc il a fait appel, d tiɣri, i le rapporteur spécial onusien Clément Voule, i wakken ad iruḥ ɣer tmurt n Yiqbayliyen, i wakken ad iẓer s wallen-is liḥala i tettidir tmurt n Yiqbayliyen. D acu d tamuɣli-inek ɣef tiɣri-agi, a Mulud? D ayen akk i nessaram i merra. Tura tamurt n Leqbayel, ass-agi tewqeɛ gar tuccar n udabu-agi n lɛesker n Lezzayer. Liḥala nettidir d liḥala iweɛren mliḥ, mliḥ. Ass-agi, ula d imawlan-nneɣ ma as-nessiwel, ttarran-aneɣ-d s ukukru syenna, xaṭer teɣli-d rrehba di tmurt. Donc, acu ara d-inin wigad iqeddcen di tuddsiwin, ama d tidukliwin tidelsanin, neɣ tidukliwin n tsertit, neɣ. Donc, nessaram ad yerzu ɣer tmurt n Leqbayel, i wakken ad iwali s wallen-is d acu iḍerrun, d acu i yettidir ass-agi, tagnit tettidir tmurt n Leqbayel. Tiɣri-nneɣ d ayen i nessaram, ad yerzu ɣer tmurt n Leqbayel, i wakken ad d-yini, ad iwali s wallen-is d acu la iḍerrun. U nekkni neẓra belli lukan ad yerzu ar dinna, ad yaf ibaxixen d imeqqranen. Tanemmirt a Mulud, acu akka ɣ-yeǧǧen tura nruḥ s asentel wis kraḍ, d aneggaru. Ẓriɣ d acu akka yeḍran ussan-agi di Bruxelles, d imeɣnasen n Rrif i yellan di la diaspora di Belgique, ladɣa di Bruxelles, d-yeffɣen d igumma, d aṭas, i wakken ad sutren timunent, neɣ l'indépendance i Lmerruk. Iwacu i nebɣa ad d-awiɣ ameslay fell-as a Lmulud? Acku d ayen yessewhamen d akken ahat ur d-teḍri ara uqbel annect-agi, kra n tiliẓriwin n Lezzayer, chaîne étatique, i d-imeslayen ɣef annect-agi, d acu-agi i yeǧǧan aṭas les chroniqueurs izzayriyen, imerrukiyen, yeɛni hedren-d ɣef annect-agi, nnan-as acu-agi yewwin adabu azzayri ad isuter, neɣ ad itmenni, neɣ ad ikubri l'événement-agi, les manifestants Rifan, iwakken ad d-awin l'indépendance-ines, alors que tamurt n Leqbayel imeḥq-itt. D acu d tamuɣli-k keččini? D ayen yessewhamen quand même, hein? Tura di tazwara, nekni ilaq ad nesnimmer déjà atmaten-agi-nneɣ di Rif i d-iffɣen i wakken ad sutren azref-nsen, yellan d azref i bɣan akk medden merra d tilelli. U ad d-nesmekti daɣen d akken tamurt-agi n Rif sbedden yakan taddula-nsen de 1921 à 1926, u mi sen-dduklen l'Espagne akked Fransa rẓan-ten, uɣalen rran-ten ddaw leɛnaya ugellid n Lmerruk. Donc, le combat rifain pour le recouvrement de leur liberté ne date pas d'aujourd'hui, c'est un combat presque millénaire, séculaire, tura, c'est un lqern. Donc, tagi d tamezwarut. Tis snat, d akken ma yella nwala adabu n Lezzayer di tiliẓriwin-ines, ama d Alger 24 neɣ d la 3, la chaîne nationale, la chaîne interne, anda yerra-d di teɣri u yemmeslay-d ɣef tikli-agi d-yeḍran di Bruxelles, ɣef tlelli n Rrif. Wagi, c'est un précédent di l'actualité politique nord-africaine di tikkelt tamezwarut, axaṭer neẓra yakk Lezzayer, c'est le pays qui soutient, neɣ qui a créé le Polisario en 1975. Il le finance. Il lui permet même d'exister sur son territoire. Anida tamurt n Lezzayer d tamurt yellan di ddunit, llan deg-s sin idabuyen daxel tmurt-is. Yella udabu n Lezzayer, yella udabu n Polisario di Tindouf. C'est-à-dire, Yerna isemma-yas République arabe, arabe en pleine Tamazɣa, c'est ça? Exactement. Donc, nwala, après les déclarations n Omar Hilal, i yellan d imceggeɛ n tmurt n Lmerruk à l'ONU, en faveur de le droit du peuple kabyle à disposer de lui-même, u d acu yeḍran akk di Lezzayer imir-nni, yekker wawal annect-ilat. Aseggas-agi, ma yella, xaṭer isallen ilqayanen ur ten-nesɛi ara, mais ma yella déjà adabu n Lezzayer yewweḍ imeslay-d di tliẓriwin-is neɣ di télévision-ines sur une manifestation politique d'un territoire marocain, c'est que c'est une évolution. Xaṭer quelque part, il le reconnaît ce droit. Surtout que ma nẓer tamurt n Lezzayer, di la constitution-ines, deg wasmi timunent tmurt n Lezzayer, tamurt n Lezzayer d tin yellan ar tama akk n yegduden n ddunit yettnaɣen ɣef tlelli-nsen. Donc, d waki, c'est un principe fondateur de l'Algérie indépendante, anida tettbedda ar tama n yegduden yettnaɣen ɣef tlelli-nsen, ama d la Palestine, ama d l'Afrique du Sud, ama d igduden yellan di l'Asie. Yiwet n tallit, les Îles Canaries, yella Antonio Canaries, neɣ ad d-tmeḍ les Basques, llan di Lezzayer, c'est des réfugiés politiques, les Canadiens, les Québécois, ɛeddan si Lezzayer, c'est des réfugiés politiques. Donc, ass-agi, ma ad nwali tamurt n Lezzayer tger tamawt ar Rrif, ur cukkteɣ ara axaṭer d tilelli-nsen i tebɣa. Parce qu'il y a un grand différend politique entre les deux régimes, ama d le régime algérien militaire, neɣ d le régime royal dinna di Lmerruk. Donc, icuba-yi Rebbi, timsal-agi bɣan ad leɛben yis-sent. C'est-à-dire, am akken le Maroc, il a soutenu le droit de la Kabylie à disposer d'elle-même. De l'ONU, tura, l'Algérie a rendu la pareille en essayant, parce que d-iban ara ulɣu d unṣib si tama n ddula n Lezzayer, c'est juste kan fkan-d lexbar neɣ fkan-d isalli n wayen yeḍran di la Belgique. U daɣen, llan kra les journalistes, neɣ llan kra les observateurs politiques i k-yennan belli Lezzayer tettekka di l'organisation. Ɛawnen-ten, neɣ fkan-asen iṣurdiyen. Bon, tura nekkni ur nesɛi ara tidet, ur nezmir ara ad njuji, ur nesɛi ara, on peut pas juger si nous n'avons pas les faits. Simplement, c'est un précédent dans les relations algéro-marocaines qui sont les relations clés dans toute l'Afrique du Nord. Ass-agi tura, ma yella tkumaṣa l'escalade-agi, ilaq ad nẓer aniwer ara tetteddu. Xaṭer tura nekkni daɣen s yegduden, ur ilaq ara neqbel ad nili kan d akraren s wacu ara leɛben idabuyen-agi gar-asen. Non. Xaṭer llan kra qqaren, aṭas i wen-iten, lmexzen marocain akked le régime algérien, ce sont les deux faces d'une même médaille qui iseqqayen toujours ɣef tiɛuṛubt, l'islamisme, sur l'arabisme, sur l'islamisme, ils s'entendent, jamais fkan-asen. Mais c'est sûr, l'arabo-islam, c'est des régimes. L'arabo-islamisme, ils s'entendent, msefhamen. Ils s'entendent sur l'essentiel parce que après le recouvrement des indépendances, la France a laissé les clés entre les mains des arabo-islamistes akken ma llan de l'Afrique du Nord. Donc, ayen i yezmer ad t-yefhem umdan deg wannect-a, c'est la faillite de l'argumentaire politique et idéologique de l'arabo-islamisme, puisque tewwḍem ass-agi, vous voulez reconnaître les entités i yellan d tiqdimin fell-awen. Ass-agi, le Maroc, il veut, c'est-à-dire reconnaître les entités i yellan di tmurt n Lezzayer, et vice-versa. Ça, c'est une preuve tangible de la faillite totale de leur argumentaire politique et idéologique qu'ils ont défendu depuis maintenant 50 ans. Nebɣa kan ad greɣ tamawt ar yiwet la déclaration i d-iga winnat, uneɣlaf n daxel n Merruk, gar-aɣ d kra ɛamayen neɣ aseggas, anda s-in-yenna, asmi, dɣa mi ttmeslayen akk ɣef la déclaration n Omar Hilal, ɣef ulɣu-nni d-ixdem Omar Hilal di l'ONU, alors yenna-yas, si nous ouvrons cette porte à l'autodétermination des peuples, le peuple kabyle sera prioritaire. C'est-à-dire le si, c'est-à-dire si vous voulez ad nruḥ sur cette voie de l'autodétermination, c'est-à-dire sɣur-neɣ ar ɣur-wen. Voilà. Donc, ma twaliḍ la déclaration-agi, c'est comme un message pour les tenants du pouvoir à Alger, de leur dire : tenez-vous, tenez-vous, tenez-vous à côté, parce que si nous ouvrons cette voie, nous serons tous perdus, neɣ perdants. Donc, ass-agi, d ayen yessefraḥen, ma iwala kan observateur politique belli idabuyen-agi i ɣ-icekklen 50 n yiseggasen ayagi, ass-agi la nettwali ad teftutusen weḥd-sen, d ayen yessefraḥen à première vue pour un observateur politique. Simplement, il faut faire attention, la clé de nos libertés doit rester entre nos mains. Ur nettili ara, c'est des perches pour les étrangers. Xaṭer tigrawliwin neɣ les entreprises de libération ne peuvent pas être téléguidées par l'étranger. C'est la volonté du peuple à disposer de lui-même, à aller embrasser sa liberté, et ce n'est pas à l'autre de dicter sa loi, neɣ de dicter au moins la voie. Non. Après, aseggas-agi, nekkini d yiwen yettwalin, d'ailleurs, nniɣ-t-id yakan, tamurt n Lmerruk, ma tebɣa ad tɛawen tamurt n Leqbayel, aṭas n wallalen i yellan uqbel ad naweḍ à les déclarations politiques. Ass-agi, les militants en Kabylie, ils sont persécutés. Nessaram deg udabu n Lmerruk ad asen-yefk l'asile di tmurt n Lmerruk, imi tamurt n Lezzayer ad ten-tḍegger ɣer leḥbas. Nessaram tamurt n Lmerruk ad tili ar tama i wigad yenḥafen di tmurt n Leqbayel, sans pour autant demander quoi que ce soit en retour. Xaṭer ma yella demande nekkini de m'aligner à la politique étrangère-inek, neɣ de m'aligner aux thèses politiques i yellan d agla-k, icba-d Rebbi mačči d tasertit, icba-d Rebbi c'est la vassalisation, ur nezmir ara nekkni ad neffeɣ si tuccar n udabu azzayri bac ad neɣli di tuccar n win n Lmerruk, tili neẓra belli, sur le fond, ils sont d'accord. À savoir l'arabo-islamisme et la négation de l'élément amazigh dans toute l'Afrique du Nord. Voilà. Tanemmirt a Mulud, wagi tlata isental i d-wwiɣ akked Lmulud Ḥemrani. Tanemmirt a Dda Racid. Sya ar zdat ad t-tettwalim, acku yal tikkelt ad yili umaynut, ladɣa ma yella am tikkelt-a, dduklent-d akk deg ubrid, tlata tɣawsiwin deg ubrid, ad s-nsiwel i Lmulud, ad d-yefk tamuɣli-ines, ad yili sya d asawen, d yiwen gar isellaḍen n tsertit i nesɛa aṭas akkaki. Nekni nefreḥ akkaki ma nesɛu les analystes akka ad d-ittmuqul, ad d-ittaken timuɣliwin-nsen. Tanemmirt-ik, a Lmulud. Tanemmirt a Dda Racid. Ma d kenwi, kenwi i d-yeqqimen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.